Guys, harga second Toyota Avanza tahun 2018 tipe E itu sekitar 140 jutaan. Tapi di Bluebird, dengan hanya membayar 135 juta, kalian sudah dapat Avanza tipe yang sama, tapi sudah di-upgrade jadi Veloz GR nih. Ini tampilannya udah dimodif ya, di lampunya, grillnya udah diganti juga, fog lamp, velgnya udah diganti juga. Ini udah lengkap dengan head unit, spion retract, dan kamera mundur ya. Gas, yang mau cek unitnya bisa langsung datang ke Pool Bluebird Tanah Kusir atau kontak WA di bio. Oke, terima kasih.